الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith nimero 121. E inshallah, nou pou pran hadith 122 osi. وعنه رضي الله عنه, e touzour raporte par Sayyidina Abu Dharr Al-Ghifari رضي الله عنه، قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم, ki le Profet صلى الله عليه وسلم finn dir avek mwa, لا تحقرن من المعروف شيئا. Zame, zame, napa souzestim. Zame napa konsider pou tro tipti. Zame napa diminie valer enn bon aksion. Al-ma'rouf, se enn bon aksion. Zame napa souzestim enn bon aksion. ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق. Ouswa dan sertin riwayat, بوجه طلق, ouswa talq. Napa souzestim zame enn bon aksion, mem si kan to zwenn to frer, savedir enn lot mousalman, avek enn sourir, avek enn vizaz dekontrakte. Savedir kan nou zwenn enn dimoun, nou donn li lame, nou fer salam, nou koze. Alor, kan nou pe fer sa, si nou dekontrakte nou figir, si pa ena enn ti sourir, ena, li pa enn figir bokser, ouswa si, par exanp, nou ena enn traka, nou ena enn konsantrasion, nou figir ena fwa li krispe, nou pe konsantre dan lot zafer. Alor nou zwenn enn dimoun, nou fer li salam tou, selman ankor ek sa figir krispe la. Dimoun la pou dir, "E, kifer li fer enn figir koumsa avek mwa? Li pa pe konpran li. Si pa mo ti pe konsantre par isi." Alor, tousala bann ti detay. Alor, kan sa dimoun la, li fer enn zefor, li dekontrakte so figir, zis pou li zwenn sa dimoun la, sa se enn zefor anplis ki li'nn fer. Alor, mem sa ti travay la, Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, zame, zame, napa souzestim li. Alor, lot hadis ki vini, li koz ankor boukou bann lezot ti travay ankor. Alor, nou rapel ki nou sapit la, se ki kantite mwayin ena pou fer bon travay. Bann tipti travay ki la nou trouve, nou pe dir tipti, me zame, zame fode ki nou souzestim li. Bann oulama explike ki pa kone si pa akoz enn sa ti travay la, sa kapav permet nou gagn le sali, yawmul qiyama. Raporte par Abu Huraira, donk hadis nimero 122, عن أبي هريرة رضي الله عنه, ki dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم inn dir, كل سلامى من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس. Alor, ankor enn fwa, nou trouv sa mem parol la, expresion la, ki sakenn dan bann artikilasion, bann zwin, bann manm lekor enn dimoun, bann lezo, bann diferan manm ki ena. Alor, taler nou pou trouve ena 360. Sak zour ki soley leve. Donk, savedir toulezour, sa dimoun la, li dwa enn sadaqa lor la. Savedir, dimoun la, li ena so lekor avek tou bann kiksoz ki pe mars bien ladan. Kan li leve toulezour, li dwa enn sadaqa ladan. Li bizin fer enn sadaqa pou sa lekor la, an giz de remersiman a Allah subhanahu wa ta'ala, ki donn li sa, ki pe marse, e anmemtan kom proteksion pou sa lekor la, kouma nou ti deza trouve. Alor, kouma li fer sa remersiman la? Alor, li fer bann sadaqa. Alor la, Rasoul صلى الله عليه وسلم pou fer enn lalis tou bann, seki nou dir tipti travay, ki kan nou get bien, se bann gran travay ki konstitie enn sadaqa. Alor, يعدل بين الاثنين صدقة, li fer lazistis ant de dimoun. Sa, li enn sadaqa. Li kapav ladan ki enn dimoun pe fer linzistis avek lot la, la, li ena lanpes li. Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, ed to frer. Ed to frer, mem si li pe fer linzistis ouswa li pe sibir enn linzistis. Alor, bann sahaba dimande, nou konpran kan li pe sibir inzistis, nou al ed li, me kouma nou pou ed li kan li pe fer so inzistis? Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, anpes li fer li. Lerla ou pou ed li kan li pe fer so inzistis. Donk, يعدل بين الاثنين. Ouswa ena problem ant de dimoun. Li pa neseser ki enn an tor, enn pa an tor ladan. Kapav ena bann malantandi, boukou fwa arive sa. Problem ant de dimoun, alor, enn dimoun li, li ale omilie, li al met enn lakorite ant sa de dimoun la. Alor, nou kone ki mem dan sa bann sirkonstans la, li mem permet pou fer enn ti manti, zis pou met lakorite ant sa de dimoun la. Donk sa, li enn sadaqa. ويعين الرجل في دابته فيحمله عليها. E li ed enn dimoun ki pe mont lor so zanimo, so montir. Alor, kifer sa? Parski lontan ti ena seval, ti ena samo, e nou kone ki kantite li difisil pou mont lor enn seval, lor enn samo. Petet nou pa kone, mo pe dir nou kone, nou pa realize ki kantite li difisil pou mont lor enn seval, sirtou lor enn samo. Li enn zafer extra difisil, bizin ena boukou skill. E si dimoun la, li enn tipe kourt, ouswa dimoun la, enn tipe feb, ouswa sipa li enn vie dimoun, ouswa li enn zanfan, ouswa li enn madam, kot li pou gagn difikilte, lerla, ki nou fer, nou ed li pou li mont lor sa zanimo la. Donk, petet dan nou kontex, li pa pou aplike, me seki nou konpran ladan, se ki kan enn dimoun pe fer enn travay, li pe gagn difikilte avek sa, nou ed li, kouma nou trouve dan lezot hadith. أو يرفع له عليها متاعه صدقة, ouswa li pe mont so bann marsandiz lor la, li pe sarz so bann marsandiz lor la. Petet enn dimoun pe ranpli so box avek so bann marsandiz, nou ed li. Ouswa li pe debark so bann zafer ki lour, nou ed li. Nou trouv enn dimoun ki feb, ki pe sarye enn zafer lour, nou ed li pou sarye. Tousala, se bann zafer ki, bann sadaqa ki fode zame nou souzestime. E sa kiksoz la, se bien souvan nou trouve bann lezot ki montre nou sa. Bann lezot ki konsider sa kouma bann gran travay, alor ki nou, mousalman, nou konsider sa kouma bann ti travay. Nou panse toultan bann gran travay se pas lanwit, bann gran travay se fer hajj, bann gran travay se fer ibadat boukou. Li vre, li bien panse, sa se bann gran travay, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, napa souzestim sa bann tipti la osi. Se sa ki konstrir karakter enn dimoun, e sa kapav ed li, definitivman pou ed li de Yawmul Qiyamah. E sa bann kiksoz la, li parmi bann kiksoz ki enn dimoun fer toulezour pou li remersie Allah pou sa lafors ki li'nn gagne la. Si mo kapav sarye enn kiksoz lour, sa lot dimoun la pa kapav sarye, donk li enn devwar pou mo sarye li, parski Allah inn donn mwa sa lafors la, petet mo kapav et kestione konsernan sa. Hadith dir nou, si enn dimoun, li trouve li kapav ed enn lot, li bizin ed li. Si li trouve li kapav, li bizin ed li. Alor, kontigne, والكلمة الطيبة صدقة, e la bonn parol, enn bonn parol, se enn sadaqa. Ki vedir bonn parol? Li vedir boukou, boukou zafer. Li kapav enn, nou pe partaz enn ayat Koran, enn hadith, nou pe partaz enn konsey, enn dimoun dan legarman, nou pe esey konsey li, enn dimoun bizin enn oriantasion, nou donn li, enn dimoun pa kone, nou ansegn li. Tousala bonn parol. Bann oulama inn mansione osi, enn bonn parol, se enn kiksoz ki kan nou koz ek enn dimoun, dimoun la, li santi li bien. Dimoun la, kouma dir, li gagn trankilite dan so leker, dimoun la kontan. Enn kiksoz ki kan nou koz ek enn dimoun, dimoun la kontan. Alor, li met dimoun la alez, li ed dimoun la. Sa se enn bonn parol, sa osi sadaqa, enn parol, li enn sadaqa. وبكل خطوة يمشيها إلى الصلاة صدقة. E sak pa ki enn dimoun fer dan direksion pou al fer namaz, sa osi enn sadaqa. Enn dimoun pe vinn masjid, ouswa li pe al ninport ki plas pou al fer namaz, sak pa ki li fer, sa osi se enn sadaqa. ويميط الأذى عن الطريق صدقة, e li anlev enn dimal, savedir enn ros, enn pikan, enn ninport ki kiksoz, lapo banann, ouswa ninport ki lezot zafer, bann oulama inn mansionn lezo osi, ki kapav fer enn dimoun ditor, alor nou tir li, sa osi se enn sadaqa. Sa se version Bukhari. Muslim, ena enn lot version ki raporte par Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, kot li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, إنه خلق كل إنسان من بني آدم على ستين وثلاثمائة مفصل. Ki insan dan Banou Adam, savedir dimoun, finn et kree avek 360 bann zwin, savedir ki nou mansione taler la, bann diferan organn, bann diferan parti dan so lekor. E فمن كبر الله وحمد الله وهلل الله وسبح الله واستغفر الله, selwi ki li fer takbir, li fer tahmid, kouma nou ti explike yer ek avan, li fer la ilaha illallah, li fer subhanallah, e la inn azout enn lot ankor, واستغفر الله, e li fer istighfar. Donk, istighfar, li enn sadaqa. Fode pa nou panse zis kan nou fer pese ki nou fer istighfar. Non. Istighfar, li enn zikar dan limem sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer istighfar, mem li pa fer pese. Se enn zikar dan limem, kan nou fer istighfar, nou gagn boukou sawab. Kan nou fer istighfar, ena boukou bon kiksoz ki ariv nou. nou fer istighfar vinn kouma enn parmi bann awrad ki nou lir toulezour enn sertenn nomb de fwa. Donk sa osi enn sadaqa. وأزال حجرا عن طريق الناس, nou tir enn ros depi dan sime dimoun, أو شوكة أو عظما عن طريق الناس, ouswa nou tir enn pikan, ouswa enn lezo ki fer ditor dimoun dan zot sime, وأمر بمعروف, nou ordonn lebien, أو نهى عن منكر, ouswa nou anpes dimoun fer lemal, kouma nou ti explike yer, عدد 60 و300. Si nou fer sa kantite bann bon aksion la, kan nou konte enn par enn, li ariv 360. فإنه يمسي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار. Alor, si seki nou dir tipti bon aksion la, li'nn fer enn kantite ki'nn ariv 360, alor, sa dimoun la, kan li pe al dormi aswar, ouswa kan li'nn ariv aswar, li'nn leve gramatin avek 360 det lor so latet, kouma dir. Allah finn donn li sa, li bizin remersie Allah pou sa. Alor, kan sa enn zourne, li'nn resi fer 360 sa bann tipti aksion la, alor ki arive, وقد زحزح نفسه عن النار, e li finn sov so lapo, li finn sov limem depi dife lanfer pou sa zour la. E donk, bann lezot hadis finn montre nou ki nou kapav fer sa de rakat namaz ki nou apel salatul duha, plis ena ankor bann lezot kiksoz. Alor, leson ki nou tire ladan, se ki, premierman, napa zame souzestim bann bon aksion. Nou rod bann bon aksion, nou fer li, nou gagn lexanp bann sahaba ki ti pe rod toultan bann bon aksion pou fer, mem si li ti pti. Nou pa souzestim bann bon aksion, parski samem ki konstrir nou karakter antan ki mousalman, e samem ki ed nou. E sa, normalman, li enn sadaqa, li enn kiksoz ki nou bizin fer pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Fode pa panse kan nou pe fer sa bann ti aksion la, nou pe fer bel faver nou bann gran dimoun. Non, se bann zafer ki nou bizin fer sa. Kouma Allah inn donn nou sa lekor la, sin e sof, nou pe leve gramatin, alor nou ena kiksoz pou fer avek sa, parski nou pou bizin al reponn pou sa. Konpar nou avek sa dimoun ki so lekor pa bon la, li pa pe kapav mem leve depi lor lili, ouswa li malad, ouswa li andikape, ouswa li ena bann lezot problem. Alor, anmemtan, sa vinn enn remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. E lot zafer ki nou aprann ladan, ou pou trouve boukou dan sa bann aksion la, se pou ed bann lezot dimoun. Alor, enn mousalman, li enn et sosial. Nou trouve so sali vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, yawmul qiyama, li vinn an grann parti an edan bann lezot, mem si li enn tipti led. Alor, enn mousalman, se pa zis enn dimoun ki fer ibadat, se pa zis enn dimoun ki konn zis mousalla, apre li fer, kouma dir, li ignor bann lezot dimoun. Sa osi nou trouve, ena bann dimoun telman zot konsantre dan ibadat, kouma dir, zot panse lezot dimoun la, sa pa inportan sa. Sa lezot dimoun la, dounia sa, sa bizin gard enn kote, donk li get traver tou dimoun, konsantre lor so ibadat la. Sa se pa karakter enn mousalman. Li bizin fer so ibadat, me sa pa vedir ki li bizin, kouma dir, so relasion avek lezot dimoun la pa inportan, zis so relasion avek Allah ki kont. Relasion avek Allah la, enn gran parti ladan, li vinn lor relasion avek dimoun osi, a tel pwin ki si ou fer enn dimoun ditor, Allah pa pou pardone tan ki ou pa'nn al dimann dimoun la exkiz. Donk, nou trouv sa relasion orizontal avek bann dimoun la, se enn zafer extrememan inportan dan enn dimoun so din, dan enn dimoun so seminman. Si enn dimoun anvi koste avek Allah, li bizin get sa kote sosial la osi. Donk, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou tawfik fer ibadat, fer so bann tasbih, e anmemtan vinn bann dimoun ki benefik pou bann lezot, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez bann dimoun kont lemal ki ena dan nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou ki toulezour nou akit sa det ki nou ena, sa lekor ki li'nn donn nou la, ki toulezour, kan lazour la pe fini, nou finn vinn enn dimoun ki finn remersie Allah pou sa, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.